Ada satu tulang. Ada satu tulang i juma. Kasang. Ah. Bolak do, bolak do kasang i? I do. Oh. Ima tulang marga Sagala. Lagi manuak, naeng manuak kacang. Di huta. Iya. Senyum jo tong tulang da. Senyum. Ah, i do. Senyum. Ih, di ko senyum da tong. Ah. Petani di Huta Balian. Bagas Limbong. Bawang. Panggoreng. Panggoreng je. Ah. Nih, kira kono mangan soal mangan ian. Panggoreng. Bawang putih, bawang putih. Ndang adong. Oh, ndang adong. Ndang adong bawang putih ate. Ah. Panggoreng do adong. Dia uget tu. Eta mau jabu ma eta. Dapotan nami jabu. Jabu orang sini. Jabu lo roa. Oh, dia lah, be. Terang aja. Ni jolo ado da. Iya, ni jolo, ma bela-bela don. Ih, dua ketoke. Iya, toke ah, iya, bela-bela. Par Jakarta unang au dadap. Nya do dadap nya ni jolo sude. Ni jolo ah. Oh, lo. Ai. Ih, dua ketoke. Ih, do. Ngolo. Ini apa panggorengnya? Adong panggorengna, yo. Mana si Joni, ah? Mana si Joni? Oh, lo. Adong ma. Adong ma nai. Ai, iya do. Jadi aja persi kopi. Ai. Labu pangido tong, dipangido molo adong pangido. Ah. Itu aman kami lihat apa semuanya tuh. Aman sudah dari kami. Labu. Oh, di huta, di labu adong. Nah.